yggdrasil. Tenging hinna nýju heima. Gullfallegur. Hverju borði þarf að finna eina rún. Þegar hún hefur verið fundin, ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í ginnungagap. Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur. Hinn helgi mýmis brunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endur nýja bæði líf þitt og krafta.
hlotnast heilun goðanna. Heilsi þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku. Máttur dísana ætti að rjúfa innsigli grafhugsins. Goðin ein vita hvað dvelur í þessum haug.